Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2024 tangkhawng ni riat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kanan khua sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchungmi 15 nunnak a liam, 30 renglo hliam an tuar. Lohkai ah sac ralhrang chungtel 2300 renglo ralthuam chia in an i pe, ralthuam tampi an lak. Hpakant peng Wokha khua le Nanteng sac ralhrang sakhan hna cu KIA PDF nih an kah i an lak. Shinlawah sakhan in a zammi sac ralhrang pahra renglo an tlaih hna. Indonesia ram ah tlanglawng pahsualnak a chuak, minung pali nunnak a liam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Shinlawah sakhan in a zammi sac ralhrang pahra renglo an tlaih hna. Chin ramkulh Paletwa peng Shinlawah sakhan lak kahdohnak in a zammi sac ralhrang cu an hnudawi in an kah hna caah paruk an thi, pahranak tlawm lo an tlaihkhih hna tiah Maraland Defense Force MDF sin in kan theih. Sakhan in a zammi sac ralhrang hnuzul in an dawi hnanak ah January ninga zanlei suimilam panga tluk khan India Myanmar ramri hmun pakhat ah AA, MDF phufonh le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak ṭhan tiah MDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Zalen Media ah a chim. Sakhan in a zammi sac ralhrang cu an hnuzul in kan dawi hna i kan kah hna caah ralhrang paruk an thi, pahra renglo kan tlaih hna pinah ralthuam zeimawzat kan lak chih. Ralhrang zeimawzat cu India ram chungah an lut tiah an chim. Sac ralhrang thazaang 200 tluk umnak hmun Shinlawah sakhan cu a luancia January nihnih khan AA ralkap le Maraland Defense Force MDF phufonh nih an lak khawh tiah kan theih. Kanan khua sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchungmi 15 nunnak a liam, 30 renglo hliam an tuar. January ni sarih zing suimilam 9 le 55 tluk ah thawk in Sagaing ramṭhen Tamu peng Kanan khua cu sac ralhrang nih jet fighter hmang in hriamngan voithum tiang a thlak hnawh caah sualnak ngei lo tualchungmi minung 15 nunnak a liam, 30 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih a si. Hi thil a can ning cu dalan hna ruangah a si tiah tualchung mi nih an chim. Kanan khua tualchung mipi hliamtuarmi hna hi sii-ai din ei lei in siseh, thisen peknak zong in bawmhchanhnak an herh ngai tiah Zofa Journal nih a langhter. Lohkai ah sac ralhrang chungtel 2300 renglo ralthuam chia in an i pe, ralthuam tampi an lak. Lohkai khuapi sac ralhrang hmunpi le a pawngkam ah ummi sakhan hna in ralhrang minung 2300 renglo cu January nili zanlei khan MNDAA sinah an i pe tiah theih a si. Ralthuam chia in aa pemi sac ralhrang lakah hin ralkap a thong in uktu general paruk le ṭuanvo sangtlaitu 200 tluk an i tel chih tiah an langhter. Sac ralhrang sinin an lakmi ralthuam lakah hin hriamngan miakpi, thilphurhnak motor ngan le hawizah zong aa tel chih tiah kan theih. Hpakant peng Wokha khua le Nanteng sac ralhrang sakhan hna cu KIA PDF nih an kah i an lak. Kachin ramkulh Hpakant peng Wokha khua le Nanteng ah ummi sac ralhrang sakhan hna cu KIA PDF phufonh nih kap in an lak tiah KIA chungin ṭuanvo ngeitu hna nih Yangon Khatit Media ah an chim. January ni ruk zing suimilam pali tluk ah Hpakant peng Wokha khua sac ralhrang sakhan le palik sakhan cu KIA PDF phufonh nih luhhnawh in an kah i an lak hnu ah Nanteng khua sakhan zong an lak chih tiah kan theih. PDF le KIA phufonh nih Wokha khua le Nanteng lei sac ralhrang sakhan hna cu tlamtling tein an lak khawhnak kong KIA nih fehternak tuah in an langhter. Walat peng Sheimaka palik sakhan ah riahcaw chan ding in a kalmi sac ralhrang tilawng an kah, panga an thi. Sagaing ramṭhen Walat peng Sheimaka palik sakhan ah riahcaw chan ding in a kalmi sac ralhrang tilawng an kah hna caah ralhrang panga an thi tiah Kochi Gorbara lam chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. January ninga zing suimilam pahra le cheu tluk ah Shengmaka sakhan ah riahcaw chan dingin a kalmi sac ralhrang tilawng cu suimilam 3 chung tluk an kah caah sakhan phan loin Yuata khua lei ah an kir tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah aa telmi mipi hriamtlai phu hna cu Kochi Grobara lam Lightning Force le Shengmaka Pakapha ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter chih. Tamwe peng ah nu pahnih misual nih an tukvelh hna hnu ah sui le tangka an chuh hna. Yangon ramṭhen Tamwe peng, Tamwe Cisang, number 156 lam pawng electric mei chawdawr ah January ninga zanlei sang khan nu pahnih cu misual nih an tuk an velh hna hnu ah sui le tangka an chuh hna tiah MMRO sin in kan theih. Kannih lungfim loin kan um caah zeihmanh kan thei lo. Tualchung mi hna nih thisen a chuak tiin an kan lak i mizaw phurhnak mawṭaw ah a kan khin i sii-inn ah an kan kalpi tiah an chim. Misual kut tuarmi pahnih hna cu Thingangyun peng Sanpiah sii-inn ah zohkhenh ding in an chiah hna. Cuka hmun in hliamfak deuh a tuarmi pakhat cu chaklei Myo-Okalapa peng sii-inn pakhat ah an ṭhial tiah theih a si. Pahnih tukvelh in sui le tangka a lakpiaktu misual hna cu hmunhimnak ah an zaam manh tiah an langhter chih. Bawlakhe sac ralhrang kuttang palik sakhan in ralhrang chungtel paruk ralthuam tling he KNDF sin ah an i fon. Karenni ramkulh Bawlakhe khuapi sac ralhrang kuttang palik sakhan in ralhrang chungtel paruk ralthuam tling he KNDF sin ah an i fon tiah theih si. A luancia November 21 khan Bawlakhe khuapi ralhrang palik sakhan in ralhrang chungtel pa pathum le nu pahnih pinah December ninga khan sac ralhrang pakhat nih a chungkhar hruai in an rak i fonh hna hi a si tiah an langhter. An kut chungah meithal zunruk le a kuan tling tein an rak i fonh hi a si tiah KNDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tayachang peng sac ralhrang checkgate le bawm ding in a rami ralhrang rallam an kah hna 17 an thi. Taningtari ramṭhen Tayachang peng sac ralhrang checkgate le ralkap thazaang chap ding in a rami rallam an kah hna 17 an thi tiah Thawe Youth Win hriamtlai phu chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. January nikhat zing suimilam 12:45 tluk ah Tayachang peng Pamping khua le Tayahni khua yua karlak sac ralhrang checkgate cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah hna. Ralhrang pahnih an thi, pathum hliam an tuar. Mipi hriamtlai phu pathum hliamfak lo an tuar tiah theih a si. Zingka suimilam 1:45 tluk ah Tayachang khuapi in motor pathum he ralhrang thazaang chap ding in a rami thazaang 30 tluk cu mipi ralkap nih bomb puah hnawh in an kah hna caah pathum an thi, pahnih hliam an tuar tiah an langhter. Sac ralhrang bomb puah hnawh in an kah hna hnu ah tanglei ke in rallam sialmi sac ralhrang cu mipi ralkap nih rak bawh in Pamping khua Siangsang run pawng an phak ah suimilam cheu chung tluk an kah hna. Ralhrang 12 an thi tiah kan theih. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap fonh hna cu Tayachang peng Pakapha, Dangme Army, Tayachang peng PDG, Kawei Dragon Phuṭhen pahnih Defense Team DDT, Special SGF le Eastern Defense Force ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter. Japan ram lihninhnak in 91 an nunnak a liam cang. A tlaumi minung 240 renglo cu lungdong loin an kawl hna. January nili khan mitlau hna cu suimilam 72 chung tluk chiaṭha zohkhenhtu phu nih biatak chuah in an kawl hna. 7.6 tluk a ṭhawngmi lihninhnak in Japan ram ah minung 92 nunnak a liam cang tiah an langhter chih. Chiaṭha zohkhenhtu phu bawmtu dingah Japan ralkap minung 4,600 chap an si. Mitlau an tam biknak hmunhma hna cu Suzu le Wajima khuapi thlanglei hmunram hna hi an si. Lihninhnak ruangah motor lampi phihkhar a si caah minung tampi cu electric mei le din ei awk chambau ngai in an um tiah an langhter chih. Japan Prime Minister Kishida nih lihninhnak in a tlaumi minung kawlhawl le chanchuahnak rianṭuan hi kan ngol lai lo tiah a chim. Indonesia ram ah tlanglawng pahsualnak a chuak minung pali nunnak a liam. January ninga Indonesia ram nitlaklei Java ramkulh i tlanglawng pahsualnak a chuakmi ah minung pali nunnak a liam. Midang 42 nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu palik hna nih an chim. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih thil a can ning hlathlainak an tuah liopi a si. Hmanthlak ah an langhter ning cun tlanglawng cheukhat hna cu tlanglawng lam cung in an tla hna. Nunnak liammi pali hi cozah rianṭuan an si hna tiah Ibrahim Tampo nih a chim. Tlanglawng aa citmi khualtlawng hi minung 478 an si tiah an langhter. North Korea nih South Korea lei hoih in hriamngan 200 renglo a kah ṭhan nain an ram chung a phan lo. January ninga ah North Korea nih an ram thlanglei rili in South Korea ram chung Yunpyong rili lei hoih in hriamngan 200 nak tlawm lo a kah ṭhan tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in South Korea nih mah thil hi ram pakhat zuamcawhnak a si tiah an chim. South Korea ṭuanvo ngeitu hna nih rili kam ah khuasami tualchung mipi hna cu hmunhimnak ah i ṭhial ding in ralrinnak an pek hna tiah kan theih chih. Hi kong he pehtlai in South Korea nih North Korea thil tuahmi cu ramkhat le ramkhat i zuamcawhnak a si. A luancia kum 2010 lio caan zongah voi zeimawzat hriamngan a kah caah minung pali nunnak a rak liam tiah a chim. January ninga zing suimilam 9 in 11 tiang North Korea nih hriamngan a kahmi hi South Korea ram chungah tla loin an pahnih karlak ah a tla tiah an chim. North Korea hriamngan kahnak in minung thimi le hliamtuar cu an um lo nain atu bantuk thil tuahmi hi Korea ram daihnak sertu si loin buainak chuahtertu a si tiah South Korea Joint Chief ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.